Kas pakasaritaan ni kiti linaon iti sorsorat iti Biblia. Kas iti ibagbaga ni Mrs. idi nga isuna napudno magdaydayaw iti Dios nga kinunana iti Lucas 24 iti 27. Ket idinto arinugyanan na manipod ken Moises ken kadigiti so amin amamadto impalawag na kadakwada kadigiti amin asorsorat amang sarita iti may papan ken kuana. Isu nga kabsat dapan na inyad adal idi tinayusan na sorsoro nagiti tattao nga adu idi. Ket iti topic na isu na Diyosan nagturong iti Dios dikitoy inna imbagbaga kadigiti adu a tattao. Kas mabasa iti Exodo 35 iti 29. Dagiti anak iti Israel mangyegda iti maysa a daton a sibubulos anakem. So di kita kakabsati kas daton da idi dagiti nadalos nga kay papanan iti nadyosan na sorsoro na imbag anakem ken nasaya panagsao ni kita ken ni Jehova tunggal lalaki ken babae nagtignay iti amin nga aramid ni Jehova imbilin na idi nga aramiden ni Mrs. So di kita kapsat kas ibagbagana nga aramiden idi ni Mrs. di kitoy akay papanan nagiti lanaon ti sorsorat. Iti Levitico 6 iti 24 ket ni Jehova nakisao ken Mrs. a kinunana idi ta kasarsarita na pa iti sangon-sango iti Dios nga isu ti Dios iti kinaimbag ni gitoy. Kas mabasa iti Levitico 6 iti 30 ket saan makan iti daton gapo iti basol. Isu nga may panggap lang iti makan iti pamati ni Moises idi no di ket dayjay dadyosan asorsoro nagturong iti Dios ni kita idi ti inna imbalbalakad idi no iti dadduma adara naiserreg iti tolda iti gimong tapno aramiden iti pannakabangon iti nasantuan adiso. Ayan na dayta nasantuan adiso. No di ket adda melaeng kada tayo iti uneg tayo dayta nasantuan adiso. Nga kas ibagbaga kadigiti sorsorat. Taado digiti mapuuran to iti apoy nga kas kinunana. Iti bagbaga na kas apoy digiti rumangrang-rang apan panono ti tao kas iti kinatangsit na pudot kapanunutan dayta adumardaran kas ibagbagana nga apoy. So di kita kaya na nga sauen nga apoy nga apoy nga usaren kuma no di ket digitoy tapoy kas iti makarorod kuma di kita natangsit di kita kas sumsumged nga apoy ti kapanpanutan iti tao.
Kita tinay di yung balbalakad ni Moises di. Iso nga kapsat panunutin tayo nigiti nasaya at abanbanag akay papanan nigiti sorsorat. So digitoy iti napapateg nagturong iti Dios. Katagyaman na iti Dios Ama nga inted na karatayo iti nananay apan nakaawat tayo nagturong kinkuana sa dingato. So digitoy kapsat. Katagyaman na iti Dios Ama nakabalin sa amin. Amen.